Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no kuj yog ib hnub uas tshav ntuj kub kawg nkaus li. Lub sij hawm kuj dhau los ntev lawm thiab, kuv kuj tsis muaj sij hawm yuav los thaij nkauj thaij nam rau peb saib nyob rau hauv kuv tshooj YouTube lawm. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo tshaj plaws li. Kuv yuav muab ib lub sij hawm me me los saib kuv lub tsev nyuam qhuav tshiab tshiab no na. Peb sib cog los saib lub tsev no thiab yuav los saib kuv ob tug tub txhub av rau lub tsev no na, seb nws yuav nquag npaum li cas thiab. Lub tsev no kuj yog nyuam qhuav ua tau pib kauj ua hauv taw me ntsis me ntsis li no xwb. Peb sib cog mus saib seb koj yog tub no kuj yog nquag kawg nkaus na. Cov av uas nyob rau hauv lub tsev no ces kuj yog nkawd txhub xwb. Tsis tau lub tsev no ces tab tom pib kauj li no na, yog tau ib pawg xub zeb rau no, ces tseem yuav kauj ob sab no kom nto plaws cov ncej no no thiab yuav cais cov hoob no ua tej chav tej chav no na. Kuv no yog kuv yog ib tub yau tab tom nqa tau ib thooj av coj los nchuav rau ntawm no na, yuav txhub ua chav no kom tiaj tiaj. Nquag kawg nkaus na. Ob yawg tub no kuj yog tseem me thiab hnub nyoog kuj tseem mos xwb, tab sis kuj yog nquag kawg nkaus na. Pawg av tom no yog pawg nkawd khawb, nkawd twb khawb yuav tag li no na. Nkawd txhub tau ob hnub no ces kuj yog txhub lej ntau kawg nkaus li lawm thiab. Kuv los hauj lwm ntau ntau thiab ces kuj yog tsis tau los nrog nkawd txhub li thiab. Hnub no yog hnub vas xaum vas thiv na, tub thiaj thaum los nrog kuv txhub av rau lub tsev tshiab li no. Nquag kawg nkaus na. Yawg hlob khawb rau yawg yau nqa na. Puas sab thiab? Sab los? Kuj tias sab kawg nkaus li no na. Nquag tshaj plaws li na.